Majistradu judisiais sira ne'ebé remata ona estájiu prátika iha Portugal sei hala'o fali estájiu durante tinan haat. Formandus sétimu kursu, majistradus judisiais, majistradus Ministériu Públiku no defensores públikus sira ne'ebé antes ne'e bá hala'o estájiu iha Portugal fila ona mai iha Timor-Leste. Ministru Justisa hateten nia parte hein hela relatóriu kumulasaun klasifikasaun sira husi Sentru Formasaun Jurídika Judisiáriu, nune'e kandidatura Ministériu Públiku no Defensór Públiku sira-ne'e sei hala'o fali estájiu teoria no prátika durante tinan haat iha Timor-Leste. Ora, informasaun sira fila ona mai iha Timor, i ami iha ona reuniaun Konsellu Pedagójika iha semana sira liubá kotuk, hodi ko'alia uitoan oinsá mak sira-nia reintegrasaun ba iha faze estájiu ninian, prosesu ne'e la'o hela. Ita-boot sira hatene formasaun ba inisiál, teórika, iha 18 meses, faze prátika iha 6 meses, mas foin daudauk ho lei foun ne'ebé mak iha, ita prolonga tan ba 6 meses, hamutuk 12 meses, i depois tama tan iha faze estájiu ninian, sira sei hamutuk ho instituisaun sira, iha tribunál, iha prokuradór, iha Defensoria Públika, iha faze estájiu durante 12 meses, signifika katak kuaze tinan haat, atu besik tinan haat, sira sei halo servisu sira tinan haat, 18 mais 24, ne'e? Tau iha kuaze tinan lubuk oan ida, sira sei sira ninia atividades formasaun sira. Majistradu sira ne'ebé hetan oportunidade hodi hasa'e kapasidade liuhusi majistradu sétimu kursu iha Portugal ne'e hamutuk 24, kompostu husi mane 26 no feto ualu. Formadu hirak ne'e hala'o estájiu iha Portugal durante fulan neen. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.